Ăn mơ̆ng ă, čang ƀan anai. Ăn đih kơ ƀai đih. Ăn đih, ăn đih, ăn đih. Chào đang làm nhà, đang ăn cơm này. Ăn mơ̆ng. Chào các bạn ăn theo nhé. Ăn theo. Cơm này, cơm này. Ñu pui hĭ, mă sĭ ƀu hĭ. Čoh, čoh, čoh. Mơi tah teh ñu mă sang kơ mơnuih lĕ plơi mơi anai. Lơ, sa mă teh. Ƀu hĭ, ya. Ther ring mă kơ lĕ, ther ring. Kơ ñu nă, kơ ñu. Quay, quay nhầm mà tôi biểu cơ. Ngập ra nè. Buông lên mà buông. Đấy, buông lên mà buông. Không. Mình ăn là ba bốn em nữa, ngọt. Cho nó mập.